Pabila sudah ampih nang luar ini, diganti Tuhan sempurna lezatnya kepada makrifat Allah. Sempurna makrifat. Jadi kelezatan itu makrifat aja. Nah, ini kada tentu umur. Bisa aja umurnya anum, dapat sudah ini. Bisa aja umurnya tuha, baluan lagi. Sebab itu Tuhan ampun urusan semuanya. Dan duduknya bukan di turunan sini. Nabi Yahya, wa atainal hukma sabiyya. Nabi Musa lagi umpat guring di rumah Fir'aun, lagi halus kada. Nah, itu. Nabi Ibrahim, ya kalo, lagi di dalam hutan. Dalam hutan kalau dilahirkan, nyaman tu makrifat aja, nang nyaman tu makrifat aja. Makrifat Allah, maksudnya makrifat Allah, makrifat zat. Makrifat zat. Ini. Makrifat zat. Urang nang makrifat zat tu menurut pander, pander urang nih. Pabila bapajam, masuk kepada zat tadi. Arti masuk itu makrifat kepada zat. Pabila babuncalak, nang dilihatnya asma. Jadi urang itu sudah ada ilmunya, bapajam ada ilmunya, babuncalak ada ilmunya. ما كان لك منها توفيقهم وما كان منها لك فتحمل عني. Ya Allah, ulun mangaku dosa lawan pian banyak. Takabur, dosa lawan pian. Ujub, dosa lawan pian. Panyarikan, dosa lawan pian. Anu, kada kasih sayang, dosa lawan pian. Ulun banyak bisi dosa lawan pian. Dan banyak lagi dosa ulun lawan makhluk pian. Maka, ya Allah, ulun mangaku, dosa ulun nang lawan pian, ampuni. Dosa ulun nang lawan makhluk, pian aja nang manyandangakannya. Mun ulun kada kawa tasandang lagi. Kan ada doa di dalam Dalail kaya itu. Sikung pun ulama tidak ada nang kada akur, ijma atas doa itu tadi. Hah? Ya kan? Lalu kita ini misalnya bapadah, aku mangupat ikam nah. Aku mangupat ikam. Aku ada buruk sangka lawan ikam, minta ampun aku lawan ikam. Tidak ada maaf untuk anda. Ujar si urang ini. Tidak ada maaf untuk anda. Ya kan? Nah, mana macam apa hukum Allah Ta'ala? Hukum Allah Ta'ala. Di akhirat kena, di akhirat kena urusan. Ya kalo? Jadi si nang kada maampuni masuk surganya lambat. Sabab baurusan. Jadi kalu urang kada maampuni kasalahan urang nang minta ampun, tatap kada maampuni, baarti inya nitu handak lambat masuk surga. Sabuting. Nang kadua, inya itu kahada barakhlak sabagaimana akhlak Allah. Sabab Allah ini, "Wa inni laghaffarun liman tab." Siapa nang mau minta ampun, unda maampuninya. Kalu takhallaq bi akhlaqillah, siap. Siap. Sebelum ada dosa urang, siap untuk mengampuni. Sebelum ada makhluk, termasuk dosa, Allah sudah kemarin mengampuni. Maka itu. Nah, jadi dua-duanya nih, ya kah, dua-duanya urusannya nih tadi. Pak, inya kada maampuni, ya kah? Nah, lambat kena inya masuk neraka. Masuk surga. Lalu Tuhan macam apa lawan nang minta ampun tadi? Ujar Tuhan, nyawa sudah malaksanakan tugas nyawa minta ampun. Unda nang maampuni nyawa. Sabab nang bisi kudrat untuk maampuni unda. Inya kada jua. Jadi nang ininya lambat masuk surga, nang minta ampun badahulu. Coba kita baca tafsir, apa ngarannya, apa itu, Qabidit Taubi, Syadidil Iqabi, Dzit Tauli, La ilaha illa hu wa ilaihil masir, ilaihil masir. Ringkasnya, kita ini mau tidak mau mesti bagaul. Iya tuh, mah makan kita bagaul. Mali mapa handak batatukar cara mali makan, minum, kawin, iya tuh. Balalajaran, guru lawan murid bagaul. Ya kalo, rumah sarongonan dalam hutan kada mungkin. Ya kalo, mesti ada kawan nang di hutan jua. Sambat jalampau. Ya kada? Nah, jadi ini kada boleh tidak, nang ini mesti ada dosa kemari, ini mesti ada dosa kemari. Jadi, macam apa lamun sudah nang kaya itu? Alangkah bagusnya siap sama-sama maampuni, walaupun urang kada meminta, siap maampuni. Karena takhalluq bi akhlaqillah. Nah, tuntung teh. Insya Allah inggan itu tuntung pembicaraannya. Nah, tinggal lagi nang kita perhatiakan tadi, alangkah beratnya bergaul makhluk. Kalau di antara makhluk ini, kalau, ya Allah, di antara makhluk ini ada nang sama sekali kada mau mengampuni kita. Ada maaf untuk Anda. Nah, cuma disuruh tadi oleh Allah supaya jangankan urang baucap minta ampun, urang kada baucap siap diampun tuh. Apalagi hikmahnya di akhirat kada ada baurusan. Coba lihat Guru Seman, banyak maajar macam-macam tuh. Tuntung maajar, artinya nang maajar nang lain nang macam inilah. Ya kan, nang lalu besalaman kan kita, anggan sini aja lah kita ampun maaf, jangan batuntutan di akhirat. Kan ingatakah akhlaknya Guru Seman itu? Anggan sini aja kita lah, ampun maaf lah, jangan batuntutan di akhirat. Sidin lo pina batunduk aja, arti batunduk tuh menangis tuh. Iya nang Guru Seman tuh di akhir umurnya kada maajar lagi, kada seruan lagi, iya kada. Di rumah aja. Napa gawian di rumah? Baibadah nang sunat. Nang apa pahalanya? Pahalanya ini, ya Allah, bagi-bagiakan untuk kulawarga ulun, bagiakan gasan murid ulun, gasan jiran ulun, gasan guru ulun. Karena sidin mangaku lawan guru banyak jua kasalahan, lawan jiran mintu jua, lawan murid mintu jua, lawan siapa lagi tadi? Siapa tadi? Kulawarga mintu jua. Nah, itu sampai sidin bapander lawan aku nih, aku ai ngaran sudah nang kaini nah. Lah, ujar sidin, nang napa parasa nyawa, mun kita nih baibadat, baibadat, minta lawan Tuhan pahalanya, lalu masa sudah minta pahala, minta pulang lawan Tuhan bagiakan gasan kulawarga, gasan tatangga, gasan murid, akur kah kada kah nyawa. Suara sidin kah? Karena itu, kalau Guru Bangil, sidin di akhir umur itu, nang rajin banar di muntung sidin, aku ini doakan supaya diampuni Tuhan. Sabab aku ini banyak banar dosa, nang kaya itu. Sampai ka parak. Tapi ada kalu bapikir minta ampun, ada kalu mangaku badosa lo minta ampun, ada kalu. Ada kalu. Nang dikasihi Tuhan siapa? Nang tawwabin, nang katuju minta ampun jua. Itu nang dikasihi Tuhan. Nang wajib-wajib nitu kita nang tatinggal, mun sumbahyang ni alhamdulillah kada tatinggal, puasa bajakat, ya kah, kada tatinggal, umpama, ya kah? Coba lawan uma lawan abah haja. Ya kah? Nang tahu dosa kita lawan uma lawan abah, sidin nang tahu. Sabab nang marasa itu sidin. Jangan manyakiti hati uma dan abah. Jangan manyakiti badan abah dan uma. Gitu. Mun badan sidin disakiti, kita tahu. Malihat sidin sakit. Lamun hati sidin sakit, kita tahu. Bisa aja sidin tatawa, padahal pikiran sidin sakit. Gara-gara kita, nah kan dosa lawan uma bapa. Tapi disuruh uma bapa pulang, apalagi di kitab Manyaraput tulisannya. Khususan di akhir zaman, orang nang bisi anak buah, sifatnya disuruh banar tasamuh lawan anak buahnya. Supaya kurang lebih lawan anak buah. Sabab apabila kita kada kurang lebih lawan anak buah, anak buah kita masuk neraka. Apakah kita senang anak kita masuk neraka gara-gara kita kada kurang lebih? Ataukah senang anak kita masuk neraka gara-gara kita mau bersifat kurang lebih? Arti kurang lebih di sini, jangan menuntut hak-hak kita terhadap anak buah. Kalau anak buah ada bisi kewajiban lawan kita, jangan tapi dituntut hak inya itu. Mun dituntut banar hak inya itu, kabaratan inya, lalu inya masuk neraka. berarti kita itu baulah anak supaya masuk neraka. Lamun kita kurang lebih, berarti kita itu pertama kenal lawan Allah. Ya kah? Kenal lawan Islam. Islam itu kan dinun samha, kurang lebih. Ya kah? Tasamuh. Nang kedua, anak kita menjadi orang surga. Demikian jua balaki babini. Kita sudah diketahuiakan bahwasanya si bini itu kunci surganya di tangan laki. Apabila lakinya ridho, maka bini itu masuk surga. Apabila lakinya kada ridho, bini itu masuk neraka. Terserah kita mau memasukkan ke neraka kah, bini kita memasukkan ke surga. Walhasil kalau kita lihat-lihat lah, Sayyid Amin Qutbi, hal ehwal sidin, tender sidin, di akhir zaman itu sangat terbatas sidin bergaul. Karena mengakui banyak dosa lawan nang macam-macam. Sangat terbatas bergaul di akhir zaman. Karena memang kada sadar waktu bergaul itu, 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 itu. Lama sudah. Mas sudah tuha sadar, memang banyak. Di dalam pergaulan ini banyak kesalahan-kesalahan. Guru Husin Ali, lihat, di akhir umur. Kalau sudah memeriksa nang kaya itu, memang lalu nasihat-nasihat di dalam kitab-kitab, aqlil min ma'rifatin nas. Fa inna takhallusa anhum syadid. Kurangilah bergaul. Karena handak lulus daripada urusan bergaul itu sangat sulit. Nah, jadi samunyaan tadi ada jalan. Ada jalan semuanya. Ada urusan kita menyukuri nikmat ini, urusannya lawan Tuhan dosanya. Amunnya kada nyukuri, lawan Tuhan dosanya. Nah, lamun lawan Tuhan, hati kita aja tak mengaku, "Ya Allah, ulun banyak dosa." Siap Tuhan mengampuni. Siap. Cita-cita kita aja sudah diterima Allah. Apalagi sampai garing. Urang membunuh 100 sudah, termasuk ada ulama dibunuhnya. Ya kan? Lalu minta petua, ada ya jalannya, ikam umpat ka situ, alih kampung baibadat situ. Menuju inya sampai di tangah jalan, mati habis umurnya, masuk surga kada. Hanya cita-cita, karena dosanya lawan Allah. Iya toh? Iya toh? Tapi kalau misalnya manusia, kada mesti berurusan, naik banding sebagainya, maka ngalih. Ngalih. Tapi ada jua pulang manusia tak kada usah naik banding, kita baakur aja di buncu. Kalau lihat hal-hal guru-guru kita nang tuha-tuha itulah, Guru Semen tah apabila aku nih handak balayar, sidin kada umpat, kirim salam lawan guru, anu, amun kawa tapandar, padahakan, Julak, minta ai wiritan kalau ada. Enggak tuh ya, enggak, handak baamal aja lagi. Kenapa jadi handak baamal yang sunat? Enggak, lawan murid tak. Basalaman lawan kita, handak bulik malam Jumat, kada lah. Maaf. Maaf lah. Lamun lawan nang mangaji khusus tak, nang dari sini aja lah, kita jangan bertuntutan lagi di akhirat, ya kan, guru jangan, ya kan. Kan kita pahami guru-guru kita nang sudah nang tua-tua tuh kita jangan bertuntutan lagi di akhirat, nah. Iya kan, artinya sama-sama lulus nilai surga memang kada ada berurusan, kada ada berurusan daripada bakanas kalau lawas berdua. Ya, terutama kita laki bini, ya kan, lawan uma di rumah, lawan ipar marwah, ya kalo lah. Mesti aja pang ada nang tagawil taituli ini ada kalo, ya kalo lah. Nah, itu tadi tanah. Artinya, ya terserah lah lawan kita masing-masing, mun sudah artinya tahu nang kaya itu urusannya kalo itu. Atau anak lawan anak, misalnya takurbut di rumah, ya kalo lah. Nah, pangarannya teh nya sepupu. Ya kalo lah. Kita nih misalnya baruai baipar, ya maklum lah. Kananakan-kananakan sasalana tuhanya umpat kah. Ya kalo, maambilakan dada. Nah, itu tah. Nah, itu tadi tahan. Matinya, ya itu tadi, guru-guru tadi. Wah, kita ini sudah tahu guru-guru kita itu sudah meningkat umurnya, sudah artinya 60-an itu, anu, pina-pina handak nang aqlil min ma'rifatin nas. Kai nih, Guru Rasad nih. Hadiri kalu waktu Said Amin terima tamu, ulama-ulama jauh-jauh datangan, pian waktu itu hadir, insya Allah, ya kalo. Batakun lawan Said Amin guru nitu di antara masalahnya, bagaimana supaya selamat di zaman sekarang itu? Di antara pertanyaannya, kai, dijawab sidin, sukut waluzumun buyut. Artinya, banyak-banyak badiam aja sudah, termasuk maajar, kawa jua tak badiam. Dan jangan tapi bagaul lagi, kunci rumah sudah. Nang lawan ulun sidin baucap batambah kaya, la ghair. Tidak ada jalan lain lagi, hanya ini. Nah. Tapi lamunnya sama sadar atas agama dan hukum, nang tasalah lawan Tuhan tadi, ya sudah, tuntung, diqadha. Nang tasalah lawan makhluk, baucap, "Aku salah lawan ikam, kada kawa dihitung, aku siap maampuni," kan nyaman banar tuh. Nyaman. Bah, daripada kawan kena lambat masuk surga bapanas, kita minta jua. Apalagi kawan ni masuk neraka. Tugas kita ni membukakan neraka kah lawan urang, bukakan surga urang tuh. Kemudian, fa in jawaza dzalika irtaqa ila tsalitsah. Nah, lamun inya limpat nang ini, naik kepada nang katiga. Ya kah? Ya kah? Fasara aghlabul ladzati alaihi ladzatul ilmi wal hikmah. La siyama ladzatu ma'rifatillahi ta'ala wa ma'rifati sifati wa af'ali. Apabila orang itu dibukakan hijab, lalu inya itu kelezzatannya bukan lagi kelezatan nang minum lawan napa, makan tadi, dan bukan lagi kelezatannya ghalabah tadi. Ghalabah tingkatan nang kedua. Ya kah? Artinya nang anu urusan makan, minum, kada tapi tapikir lagi. Urusan kawin, kada tapi tapikir lagi. Sudah nih. Nah, imbah itu pulang, nang asalnya tadi handak kada mau bakalah, ingga handak menang aja, ingga handak menang aja. Ampih jua nitu. Bila sudah ampih nang dua ini, diganti Tuhan. Sempurna lezatnya kepada makrifat Allah. Sempurna makrifat. Jadi kelezatan itu makrifat aja. Kada ada lagi handak menang, kada ada lagi. Kada ada lagi nang urusan makan pina atur banar, kada ada lagi. Makrifat aja urusan itu. Nah, ini kada tentu umur. Bisa aja umurnya anum, dapat sudah ini. Bisa aja umurnya tuha, balum lagi. Sebab itu Tuhan ampun urusan sebenarnya. Dan duduknya bukan di keturunan sini. Lain jua. Itu ngarannya dzalika fadlullah yu'tihi man yasha. Nah, Nabi Yahya, wa atainal hukma sabiyya. Nabi Musa lagi umpat guring di rumah Fir'aun, lagi halus kala. Nah, itu. Nabi Ibrahim, ya kala, lagi di dalam hutan. Dalam hutan kalu dilahirakan, ya kala. Ya kala. Nah, nang sampai bapander lawan mamarina tah. Inni la uhibbul afilin, itu macam-macam, ya kah? Nah, itu. Lalu nyaman tu makrifat aja, nang nyaman tu makrifat aja. Makrifat Allah, maksudnya makrifat Allah, makrifat zat. Makrifat zat. Ini. Makrifat zat. Urang nang makrifat zat tu menurut pander, pander urang nih. Pabila bapajam, masuk kepada zat tadi. Arti masuk itu marifat kepada zat. Apabila mamuncalak, nang dilihatnya asma. Jadi urang itu sudah ada ilmunya, bapajam ada ilmunya, babuncalak ada ilmunya. Sasuai pulang lawan sifatnya, urusan tadi makan minum lawan kawin tadi kada tapi tapikir lagi, handak bamanang-manang tadi memang hobinya sudah kadada. Amun urang mangalahakan, inya ingung aja, inya kada katuju manang, dikalahkan urang kada katuju inya. Hobinya makrifat, lalu bapajam makrifat, mambuka makrifat, kaya apa hatinya imungnya. Lezatnya kan, maksudnya kan lezat, jadi lezat mana hati urang itu tah. Nah, kalezatan hati urang inilah nang dihirii oleh si iblis. Iblis itu kada memberi kesempatan kepada urang nang dapat lezat hati, kecuali kelezatannya kalu bisa hilang lalu, kalu bisa kurang. Kada nyaman melihat urang lezat. Nyamannya. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Ya kan? Syakirin tadi supaya urang jangan nyaman lagi. Kan urang syukur tadi mandang nikmat. Urang mandang nikmat lezat. Jadi diakalannya supaya hilang kelezatan urang tu. Kalu kada hilang jua, macam apa caranya? Maksudnya lezat makrifat. Nang urang nyaman lawan Tuhan, inya kada katuju banar melihat urang nyaman lawan Tuhan itu. Tapi inya lawan Tuhan urang ini. Nah, itu maksud apabilanya ma'rifat billah, apabilanya Allah zat maksudnya. Buktinya wa ma'rifati sifatihi. Mengenal sifat kan lain pada zat. Ya lah, lain pada zat. Wa af'alihi, nah lain pulang daripada sifat tadi af'al. Nang paling nyata lawan saalaman af'al. Nyata banar. Sab nang dimakan, diminum, dipakai. Nang mamakan, nang maminum, mamakainya pun af'al jua. Ini nang paling nyaman. Paling nyaman matinya, ujar guru, waktu sidin malajari murid-murid sidin, anu, sasudah tauhidul dzat dilajari, tauhidul sifat asma dilajari, lalu af'al. Sasudah itu istikharah guru. Istikharah, nah, jar sidin, ikam si anu, asal tahu aja lawan zat tadi, asal tahu aja lawan sifat, tahu lawan asma. Duduknya muraqabah ikam di af'al. Lalu adabnya murid kada batakun napa-napa lagi, langsung duduk di af'al. Langsung duduk di af'al. Entah. Langsung duduk di af'al. Ada di antaranya, tapi kada manyambat kampungnya, ngarannya, bin maginnya ada. Nang bapander lawan kawannya, barapa lawasnya kita didudukakan sidin di kelas af'al aja. Mun aku ini sudah kawa aja di sifat. Baucap nih. Kawa. Hah? Hah? Minta. 3 hari limbah baucap lawan kawal, ampih mangaji lawan guru tadi. Karena pertama, berarti guru ini mendudukan di af'al kada cocok. Unda mestinya di sifat kawa aja. Satu. Ya kan? Lalu guru bapander di dalam taruhan itu. Ujar guru, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum mi'raj di mana dulu? Di mana dulu? Di rumah. Ya kan? Limbah di rumah, di higa Baitullah, Hijr Ismail. Limbah itu di higa sumur Zamzam. Limbah itu lalu ka Masjidil Aqsa. Ya kan? Limbah itu hanyar ka atas langit. Limbah naik ka atas langit sampai ka Sidratil Muntaha, sampai ka makom nang ditentukan Allah. Ya Allah, tas'adu fiha dzat bidzat. Kada kawa lagi labih pada itu pandernya. Tas'adu fiha dzat bidzat. Bis, kada kawa dipander lagi. Kada lamun di tempat Tuhan menunggu. Mana di tempat Tuhan menunggu? Nanti Tuhan di atas langit situ. Ada. Nah, limbah itu ujar guru ini di dalam taruh hari tadi nih, apakah Rasulullah itu baranai di sana di mustawa? Apa turun pulang? Turun pulang ke Masjidil Aqsa. Ka rumah pulang, ya kalo, bulik kalo ka rumah. Basubuh hanyar kalo. Kisah. Jadi dari af'al naiknya sampai ke dzat, tapi turun pulang ke af'al. Jadi af'al ini setarnya di af'al, finishnya pun, nah, itu tadi. Terjawab langsung. Bunyi lidah. Kada sing turunan lagi ke Rasulullah. Rasulullah kan sudah, apalagi nang lain ini kan suruh menurut. Nang paling nyaman jua. Jadi kita ini jangan gila pang. Unda handak di zat. Lalu kena jikirnya zat, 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 zat. La ilaha illa zat, la ilaha illa zat. Jangan. Di af'al sini aja. Urang batanam banih di mana? Di bumi. Bumi itu napa? Sifat Tuhan kah? Ayo padahakan bumi sifat Tuhan. Urang balajaran di mana? Nang dibaca itu sifat Tuhan kah nang dibaca? Kitab kah? Kitab tu af'al. Jadi hadrat Allah Ta'ala nang nyata banar nini, nyaman banar, nang kada kawa alih-alih lagi, ya di af'al sini sudah. Termasuk Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awwalu makhluk, pertama daripada af'al. Jadi Nur Muhammad tu af'al. Kalau sudah af'al itu artinya af'al baharu, berarti Nur Muhammad napa? Baharu jua. Di mana-mana padahakan awwalu makhluk, awwalu makhluk, awwalu makhluk. Cuman apabila kita ingatakan Nur Muhammad, ngarannya jalan nur, ngarannya aja. Apabila kita ingatakan af'al, ngarannya jalan tauhid. Manusia jalan ini dibagi dua, ada jalan tauhid, ada jalan nur. Lamun jalan tauhid, asyhadu an la ilaha illallah. Wa jaman jalan nur, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kan keduanya ini disuruh jua. Nang mana kita handak, nang mana kita handak. Wayah-wayah di tauhid, wayah-wayah di nur, wayah di nur. Terserah aja. Pokoknya kada tersalah. Bisa aja kada tersalah. Mudah kada sudah? Mudah kada? Adakah lagi nang masih ragu-ragu masalah Nur Muhammad itu makhluk? Adakah lagi nang masih ragu-ragu? Pokoknya apabila Nur Muhammad itu qadim, berarti Allah qadim, Nur Muhammad qadim. Kedua, "Lau kana fihima alihatun illallah la fasadata." Dan Nur Muhammad ini jangan dipadahakan sahimpal, sajuzuk daripada Allah. Kalau dipadahakan qabdatun min nurihi, sahimpal daripada zat Allah, berarti zat Tuhan itu bahimpal-himpal, berarti zat Allah Ta'ala itu baharu. Kada bahimpal-himpal, kada bajuzuk-juzuk zat Allah Ta'ala. Kita sudah anu kena, yakin, alhamdulillah, bahwa Allah Ta'ala itu zatnya tidak ada sesuatu yang mengumpamai dan tidak bajuzuk-juzuk. Itu ngaran tauhidul zat. Ya kalo? Wahdaniyat zat kan begitu. Nah, ini tah, nang kaya itu tah. Kada ada nang kisah ditarik ke atas qadim, diturunakan ke bawah. Itu nang kakaya urang nang manggali sumur, ya karena bekerek ke atas, diturunakan ke bawah. Ada, itu samunyaan kata-kata itu selalu ada tasyabuh. Artinya, tasyabuh tadi, tasyabuh tadi ada, tasyabuh. Ada di situ menimbulkan karaguan. Sedangkan barang ini samunyaan tidak ada tasyabuh, samunyaannya nyata. Nyata, kada ada nang kada nyata. Bayyinat babunyaan. Sabab ayatullah itu bayyinat. Cirinya Allah, alamatnya Allah, dalilnya Allah, bayyinat. Kada nang pina batasyabuh, tasyabuhan kada ada. Lamunnya ada jua kata-kata tasyabuh, itu kapada urang nang balum mangaji. Mun sudah mangaji, kada ada lagi. Wa kullu nassin awhamat tasybih. Tasybih kapada urang nang kada tahu. Tasybih ngarannya. Mun urang nang tahu, kada ada awhamat tasybih lagi. Artinya yakin nang sudah. Basayang banar lamun dada kita ini, itikat kita ini salah, sayang banar tabawa ka mati. Atuh, nang paling nyaman af'al tadi sudah. Hadza khalqullah fa'aruni madza khalaqal ladzina min dunihi. Hah? Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. La ilaha illallah, la fa'ila illallah. Yang nyaman. Yang nyaman. Nah, lalu perbuatan tadi kan ada khairin, ada syarrin. Nah, di sini tadi apabila khairin kita syukur, apabila syarrin ada aturannya di situ, taubat dan sebagainya. Bagaimana yang tadi bicarakan? Hah? Lamun kadada taubatnya, nah, berarti ngarannya urang itu malapas syariat. Ya kah? Jabariyah kada? Rasulullah aja disuruh wastaghfir li dzambika walil mu'minin wal mu'minat. Rasulullah wastaghfir li dzambika walil mu'minin. Padahal sidin maksum. Lalu Rasulullah membaca Allahummaghfirli walil mu'minin wal mu'minat. Rabbighfirli walil mu'minin wal mu'minat. Rasulullah maamalakan wastaghfir li dzambika walil mu'minin. Astaghfirullah li wa lil mu'minin. Maamalakan itu. Nah, itu adab ngarannya nitu. Adab ngarannya. Ayo, mudah-mudahanlah Allah Ta'ala mambari kita ini taufik hidayah supaya anu masuk di dalam pas, sehingga kadada lagi nang, pokoknya apabila pas nang kaya kepala lintuhut lah, pas sudah andakannya, nyaman ya lalu. Amunnya balum pas, lalu ngalih ja baanu tu, nggak ngalih nak bajalan tu, nya baluman pas bujur cecupuannya, balum pas bujur. Mun sudah bujur anunya tu nyaman sudah, tinggal bangkaknya lagi. Bangkak ini kan ya lantaran tadi pang kalawasan nang kada bujur lagi. Taugai-ugai pulang tu aja, hilang bangkaknya lagi. Af'al sini. Kalau kena lembah, sorang di zat, jar sikung sorang di sifat, sorang di asma, jar sikung sorang pada sorang di af'al. Nang tahu duduknya kita itu guru. Namun kita nang bapadah, unda di zat nyaman ai. Ha, nang tahu kedudukan kita tu guru, urang handak sakolah haja talah, ya kalo lah, dites di mana mestinya ini? Di sanawi kah? Ibtida'i kah? Kadiri kah? Kadiri. Ya kalo, dites nahunya, sorofnya, apanya. Nah, mestinya di sini. Itu nang tukang tes itu tahu kedudukannya. Handak naik kelas pun guru nang tahu. Nah, ini patut dibari nomor 5, ini patut 9, ini 10 sekali. Mun kita nang marasa-rasa, kita tadi pang. Nah, itu ulama tadi tak ada tak. Munnya masih merasa-merasa nang sanggup aja di kelas sanawi sebagai itu, ulama tadi tak ada tak. Ada kena masanya nang ghalabah tu hilangnya. Nah, maka apabila ghalabah ni hilang, tapi ghalabah itu badudi biasanya turunnya sasudah kita makan ta apa nang ada aja, bah disurung urang misalnya lah, anu, gangan waluh lah, iwaknya wadi sapat. Makan aja. Kalu pang anu. Kada. Ayam hantaki. Dasar kada mau makan mun kada hantaki. Nah, itu belum lagi. Ya kada apa nang ada ujar Arab alladzi fi. Apabila sudah kawa alladzi fi, nah urang tu sudah tinggal lagi golabah tu. Golabah lagi naik ini. Penyakitnya nih, lezatnya lezat golabah. Jadi lezat makan tadi sudahnya kada tapi anu lagi. Tingkatannya nini dulu. Inya kada kawa diulah-ulah nini tu, mun diulah-ulah kada kawa. Aja saruanan kada mau makan saruanan. Imbahnya bulik, ini ngarannya mangaut dikenceng karimanya kan. Lain. Nah, sasudah, nah, ini aturannya, ini aturan sudah kaya itu, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Rasulullah nang kaya itu jua. Kada basangu-sangu, nah, tulak ka Gua Hira, ujar Siti Khadijah. Minta kalu, nah, ulun nyangui pian, mau ai. Sabab Rasulullah tu kada mau manolak barian urang. Mau ai. Padahal tapikir, nangapa tadi? Rote karing, banyu jam-jam. Kada ada bagangan-gangan, kadada. Mun makanan sudah, ya kalu, anu nih, batang paha kambing di sate. Ya kalu, kan masyhur banar Nabi Muhammad tu katuju napa jar? Sate bantang, anu, batang paha kambing sampai nang dibuati urang racun, ya kalu. Sabab sidin katuju nita. Sekarang kan lagi kada mikirkan sangu lagi, nang bini aja nang manyangui rote karing lawan apa tadi? Jam-jam. Han. Berapa beranak tadi sidin? Ka Gua Hira situ? Ka Jabal Nur berapa beranak? Wan sarongan jua. Hah? Ya kan? Baapa nih? Baapa? Baibadah. Napa ibadat sidin? Ada nang madahkan sumbahyang seperti syariat Nabi Ibrahim. Ada nang madahkan bazikir. Ada nang madahkan tafakur. Ada nang madahkan baca salawat. Mbah macam apa misalnya kaya itu, nang mamadahkan ni bujurnya. Jadi Nabi Muhammad tu angkatnya di dalam sidin, mana sumbahyang, mana bazikir, mana baca salawat, mana sidin batafakur, tuntung aja. Aja, nya itu nyaan bagus aja. Mbah kita kan salama nas-nas hadis itu kan kaya napa, kaya balawanan, kalu bisa dikumpulakan, digabungakan kalu bisa. Ibadat kita. Nah, pangarannya khalwat. Tapi kada sampai ke mati. Ya Allah. Hah? Ada nang jajan jagan layar, ya apa? Dzawatil adad. Beberapa malam, termasuk siangnya kan. Nang mempunyai bilangan, ada nang 40, ada nang 20, madakannya kan, ada nang seminggu, ada nang 3 hari. Kada ada lagi pang di bawah 3 hari itu, artinya kada ada lagi dah. Ya, paling di bawah 3 hari. Paling lawas 40. Ini ada nang 40, sebulan 30, 20 hari, seminggu 3 hari, bulik ka rumah. Bulik ka rumah. Kena setelah itu khalwat ngarannya aja. Apabila khalwat tu kadang-kadang baramai sarongonan, kadang-kadang ada urang. Lamunnya ujlah maka ujlah bahasa kampung. Uzlah, ya kan bahasa orang Arab, uzlah. Nah, ini kada kisah lagi nih. Kada kisah lagi nih. Habis tu nyan tinggalakan. Ada urusan lagi. Nah, alaikum anfusakum tuh. Ma yasyufun nas wa tarakad daras illa wa qa'ada fil bait yajlis ma'a rabbuh. Iya, nang ada kata-kata di kitab tuh, khairul majalis al-julus ma'allah. Ini ada pang ilmunya dulu. Contohnya Rasulullah ada. Ada kalau Rasulullah berucap, "Li waqtun la yasa'uni fihi ghairu Rabbi." Aku ada punya waktu nang kada boleh diukur oleh siapa pun. Nah, iya ini. Kalau masa uzlahnya itu. Nah, di sini ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ana abid yut'imuni Rabbi wa yasqin." Aku ini adalah kada perlu makan minum karena Tuhan nang minumi makannya. Itu duduknya, duduknya. Artinya tiap hadis itu ada makam-makamnya, duduk-duduknya itu ada. Rasulullah SAW. Lalu Rasulullah beribadat nang macam-macam itu. Gasan siapa pahalanya? Gasan seluruh umatnya. Coba. Gasan seluruh umatnya. Ya, model tuan guru tadi. Badagang saling ganalan, gasan napa ujungannya? Gasan memberi muridnya semuanya makanan. Mintu. Hasilnya nih gasan barataan. Hasilnya, mun ujungannya artinya lamun apanya, lamun modalnya, nang wajibnya. Gasan sidin jua nang wajibnya. Di pahalanya aja nih. Gasan. Ya kalo? Ada dinyatakan sidin dalam hadis sidin, nang sidin bakorban, hadza li ummati Muhammad, korban. Pesan. Sedangkan satu nafas daripada urang wali kada malawan ibadat urang alim seumur hidup. Urang alim seumur hidup baibadah. Urang wali manapas sakali napas. Ada pahala napasnya sakali itu daripada itu. Maksudnya napas itu kan satu kata. Maksudnya napas, ampas, ampas itu maksudnya kalam. Satu kata aja. Iya nang lalu diartiakan oleh Habib Ali dan lainnya, tasbihatun min arifin billah khairun wa afdal. Ya kalo? Nah, min alfi rak'atin min alimin. Kata-kata Habib Ali, Sayyidul Maulid dan yang lainnya, banyak jua buka kita di kitab-kitab nang Hadramaut tulis tangan tu nah. Nah, lamun urang nang wali Allah Ta'ala seperti sahabat-sahabat Nabi, nang wali-wali itu, Datu Kalampaya, ya kalo, Syekh Saman Madani, ya kan? Lalu sidin sumbahyang dua rakaat, pahalanya gasan juriat sidin. Rasulullah sumbahyang jangkak batis, pahalanya gasan juriat. Kaya apa si juriat terhadap sidin? Kaya apa cintanya terhadap sidin? Artinya kabaikan sidin tu berapa kada kawa dihitung. Rasulullah, sedangkan arif billah sudah kaya. Nya urang kasih sayang, jadi nah, hambur-hamburnya. Gasan urang, inya modalnya aja. Tapi Tuhan pang adil jua. Ujar Tuhan, ujungan nyawa tetap. Unda ulahakan ujungan seperti unda bari nyawa, bagi-bagi urang tadi. Sama bagiannya sama. Jaka nyawa dibari ujungan sejuta, unda bari sejuta nini, sejuta nini, sejuta sama. Dalilnya, wallahu yudha'ifu liman yasha. Ujar madhab nang kaya kita empat nih. Nah, itu dalilnya nang urang badoa arwah, badoa arwah, wa thawaban mithla thawabi dzalika ta. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Nah, jadi ini untunglah seseorang nang dibari Allah Ta'ala ladzatnya itu sudah naik kepada ilmu dan laduni. Hobinya itu ilmu laduni dan ibadah, ilmu ibadah, ilmu ibadah. Nang cagar handak nang pina bamenang-menang, kada lagi, kadada lagi, habis kadada lagi itu. Dikalahkan urang, kada kalu pang bapikir handak malawan-lawan, kada jua. Nya sudah kadada lagi bola tadi. Makan minum pang, alladzi fi, alhamdulillah, lamun tabarujung ada hantaki. Lawan pulang cacapannya sambal petis. Alhamdulillah, lawan ada pulang banyunya, banyu niur, es, basetrup. Alhamdulillah, ya lamunnya kadada, alladzi fi. Alhamdulillah, lamun liurnya pina nyaman makan banyak, mun liurnya pina hanta, seadanya. Napa dalilnya? Napa dalilnya urang ini? Pokoknya al-faqru wal ghina biyadillah. Allah mamilihakan unda nang kaini sedikit makan, iya sudah dari Allah jua. Allah nang kaina isuk hari membari unda gancang makan nyaman liur, alhamdulillah jua. Nang kaitu. Sebab artinya, Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Bikinnya ka situ sudah Quran kada. Nah, jadi kada ada lagi ladzatnya batni wal faraj. Naik ghalabah, kada ada lagi ghalabah. Napa ada? Nah, iya nang dalam kitab Hikam. Farruqbata minal aghyar atau anil aghyar namla'hu bil ma'arifi wal asrar. Puangi hati nyawa, pikiran nyawa daripada aghyar. Nang tadi, ghalabah, ya kah, syahwatul batni wal faraj. Unda hibaki dada nyawa dengan segala ilmu ma'rifat aja dan ilmu-ilmu laduni. Hibak. Jadi kita ini sudah tahu kelas-kelasnya urang, ya kalo, kita ini kada bisi kelas tadi. Kada bisi kelas. Cuma ya mudah-mudahan nang kada bisi kelas nih katuju menjanguk-janguk halaman sekolahannya barang. Ya kan? Lamun halamannya kada jua. Kan kira-kira mun di halamannya tu mendangar tak nang bunyi abda'u bismillahi warrahmani ujar urang nang di dalam sekolahan. Mendangar barang. Mun jauh banar, jauh banar, coko. Tapi ada jua lah nang jauh tu nyarak banar mendangar. Nya ada bisi handphone. Nah, ada jua pang itu. Tapi, bah, kada senyaan kalau bisi handphone leh. Lah. Ada jua pang. La siyama ladzatu ma'rifatillahi ta'ala. La siyama ladzata, kalau lah. Ladzata kah? Ladzatu jua kah? Inggih. La siyama ladzatu, ya kah? Ilmil, apa, ma'rifatillahi ta'ala wa ma'rifatus sifati wa af'alihi. Wa hadhihi rutbatus siddiqin. Ini adalah derajat siddiqin. Siddiqin. Nang dalam Quran, ulaika ma'alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin. Siddiqin itu ya sahabat. Siddiqin itu ya sahabat. Makanya siddiqin itu ya sahabat juga. Nah, ujar kisah di dalam riwayat, itu kena di padang mahsyar itu kena ada satu pandera, pandera siddiqin. Nang mamingkutinya Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Apa uleh Nabi? Mintuha. Nah, tuh. Jadi orang siddiq di bawah situ. Iya, jar aku tadi, kita ini kada kawa masuk sekolah sini. Cuma mudah-mudahan di halamannya ini bubuhan siddiqin ini. Lain bubuhan Haji Siddiq. Ada kalau kawan kita Haji Siddiq. Haji Siddiq kawan kita. Nah, itu. Wa hadhihi rutbatus siddiqin. Wa la yunalu tamamuha illa bi khuruji istila'i hubbir riyasah minal qalbi. Dan kada bisa kita dapat kesempurnaannya martabat ini kecuali sudah hilang lalu kepingin handak menang. Kepingin handak menang itu ya biasa. Kada ada lagi, kada ketuju lagi. Nah, lalu ketuju memun. Nah, itu ya. Nah, itu tuh. Kada ada. Ya, umpama maajar tuh, kada ada hobi lagi. Hanya kada ada nafsu maajar, kada ada. Katuju handak mendangar aja. Memang katuju mendangar, nah, katuju mendangar daripada maajar. Meminta. Kita lihat-lihat guru-guru kita lah, nang tuha-tuha, Guru Sa'rani apa adalah. Ya kah? Anu, pernah kalau di sekolahan kita, sekolahan. Siapa nang suruh membaca kitab hadis? Murid disuruh membaca, mukrinya nih murid. Sidin membaca lagi. Sidin berdiri aja, berdiri, mana beludah. Ya Allah lah. Ya, mentakwirakan sedikit-sedikit aja. Misalnya, anu kaya itu. Kada ada lagi nih, itu hanya kada kepingin lagi. Cocok pang pulang, mana awaknya tadi lah tuha jua. Mun pina banyak bebacaan nih kan paru-paru mangga apa itu nih, ya Allah lah. Nah, itu tah, cucuk aja jua pang pulang tah. Nah, cuma kita lihat nang sudah-sudah nang artinya akhir-akhir. Kita ini kan menuju kepada akhir jua nih. Artinya batuha-batuha umur. Lalu guru kita itu kan dari anumnya, ka tuhanya, ka tuhanya kita sambil balalihat. Balalihat apa keadaan sidin kan. Istilahnya minal qalbi wa akhiru ma yakhruju min usidin. Nah, dipadahakan sudah di dalam kitab sini bahwasanya nang pandudinya kaluar di dalam kapala urang nang sidik. Ini pandudinya kaluar, ini penyakit, penyakit nang pandudinya kaluar di penyakit urang sidik. Napa? Pemuriasan tadi. Artinya napa? Anu, indah kalah. Ini pandudinya kaluar, lamunnya sudah indah kalah ini hilang, salamat sudah. Ini kada mau badulu tuh pandudinya ini. Surung ja dulu nang lain, ini surungnya dulu. Nah, ini. Wa amma syarahul batni wal farj fa kasruhu mimma yaqwa alaihi salihun. Adapun langkah makan minum dan kawin, maka melemahkannya itu kawa aja urang soleh-soleh. Hanya urang nang soleh, kan soleh itu di bawah dari sidik. Paham lah? Nah. Kawa aja nini, kawa aja. Artinya, ya manganggang itu, diulah-ulah ya gawi. Model kanak-kanak, handak bamamakan, imbahnya bapamainan, takurang ingatnya lawan makan. Minta kalo, imbah dibawa guring, kada karasaan lagi napa. Imbahnya dibawa guring, kada ada bapikir handak makan, cobaan guring, handak makan jua lagi, sudah guring itu, masih aja lagi bapikir handak makan. Sedang aja. Jadi masih kawa dihaur-haur tuh. Wa syahwatur riyas la yaqwa ala kasriha siddiqun. Tetapi penyakit handak manang kada mau kalah, ini lamun kada urang siddiq aja baru kawa. Itu pun pahabisan nang kaluar di sidin, di kapala sidin. Nya bahual, pabilanya katuju manang tu mesti bahual. Lamunnya sudah hilang katuju manang tu, kada ada bahual lagi, kada ada bahual lagi tu. Kada ada bahual lagi. Fa amma qam'uha bil kulliyah hatta la yaqa'a bihal ihsasu ala dawam. Adapun haculnya sama sekali sehingga kada ada lagi bau-baunya. Wa fi ikhtilafil ahwal fa yushabbahu ay yakuna kharijan an maqduril bashar. Maka itu termasuk nang kada dikuasai oleh kita lagi. Artinya, kaya apa aja pun kada kawa. Nah, lamun hilang sama sekali. Nah, ini ngarannya maqam fana. Maqam fana ngarannya. Tu punggurnya hancur sama sekali. Itu ghairu maqduril bashar. Itu memang kada masuk di situ usaha ikhtiar, itu ngarannya kada masuk lagi. Hanya di sini yahdillahu linurihi man yasha. Nah, itu tadi. Anu, na'am, taghlibu ladzatu ma'rifatillah ta'ala fi ahwalin la yaqa'u ma'ahal ihsas bi ladzatir riyasa wal ghalabah. Tapi bisa jua, kalau urang sudah dibari ma'rifatullah itu, sampai kelezatan nang handak menang tadi, kada marasa lagi inya. Inya sudah kanyanyamanan, si ma'rifat tu kanyanyamanan. Tapi nang kabanyakannya wayah-wayah. Wayah-wayah nyaman banar ma'rifat. Wayah-wayah nyaman handak menang. Ada jua tu lagi bawayah nitu. Amun hilang sama sekali nang handak menang itu, wah, wah. Ini artinya susah ini. Kharijan an maqduril bashar. Walakin dzalika la yadum tulal umur. Tapi nang ini kada saumuran. Lamun kada saumuran, mauk banar. Adanya bawayah jua ini. Bawayah. Bawayah. Bal ta'tarihil fataratu, bahkan sidin mendatang kepadanya beberapa jua kakosongan-kakosongan. Nah, apalagi fata'uda ilaihi sifatul basyariyah. Ya kan, matinya cukup fana tadi. Urang waktu fana tadi kadada hukum basyariyah. Tapi kena lalu inya sadar. Nah, itu di situ timbul hukum waktu sasadarannya tuh. Timbul itu kena hukum. Fatakunu maujudatan walakin takun maqhuratan la taqwa ala hamlin nafsi ala udul anil adli. Tapi walaupun kembali jua kepada sifat basyariyah, itu tetap dikuasai Allah Ta'ala jua. Kada kawa mendorong atas berpaling daripada nang semen setel itu. Handak marataakan tu kada kawa. Walhasil urusannya itu terus-terusan fana kada kawa. Bawayah fana handak maukur, unda fana malam aja, siang kada. Kada kawa jua. Kada kawa jua. Kada kawa jua. Wa inda hadza tanqasimul qulub ila arba'ati aqsam. Nah, karena itulah hati itu terbagi empat. Qalbun la yuhibbu illallah ta'ala. Ada Tuhan maulahakan hati nang isinya hanya cinta lawan Allah aja. Sabuting. Ini hati kalau adalah hati itu ya kalau jiwa. Sabuting. Wala yastarihu illa bi ma'rifatihi wal fikri fihi. Dan inya ini kada terhibur, kada bisa terhibur kan, atau yastarih kada dikipasi tu nah. Marasa rohah. Wala yastarih, kada marasa rohah. Hanya kada terhibur. Iya, iya di hati ini kecuali bicara makrifat. Atau kada bicara, tapi sedang berpikir di masalah makrifat. Itu hiburannya. Lamun pender nang lain pada makrifat, inya kada terhibur. Kada terhibur inya. Mau inya hobinya makrifat. Kita mau kesah lain pada makrifat. Kada nyaman namanya. Si hati orang ini. Ada wa qalbun la yadri ma ladzatul ma'rifah wa ma ma'nal unsi billah. Ada sebenang sabuting hati nang kada tahu menahu apa itu ladzat ma'rifat, apa ladzat senang dengan Allah. Wa innama ladzatu bil jahi wal riyasah wal mal wa sa'ir syahawatil badaniyah. Hanya saja hobinya adalah jah, pangkat, wal riyasah, kepala, wal mal, duit, wa sa'ir syahawatil badaniyah, makan minum guring dan sebagainya. Ada jua nang kaini hati, samunyaannya nang mambagi ni Allah. Jadi kada boleh basasambatan. Ya kan? Nang dibari lezat kepada makrifat, jangan manyambati lawan urang dibari lezat nang di bawah pada inya. Nintu, nang dibari lezat pulang napa? Duit tadi. Ada urang lezat makrifat aja, jangan dipadahakan urang tu bungul. Pulang, teh bungulnya aja. Tahu di duit. Ini biasanya. Jadi sekira rami tu nah, sabab ini tu nah kelasnya balain. Maulah, maulah anak takarubut mun kelasnya balain. Kada mau lah. Kada mau sudah tu. Nah, wa qalbin aghlabu ahwali al-unsu billah subhanahu wa ta'ala duduk bima'rifatihi wal fikru fihi. Ada hati nang katiga, 60 persen katuju lawan Allah aja. Katuju tafakur masalah makrifat. Tapi 60 persen aja. 40 persennya cara urang banyak jua. Tapi tabanyak nang urusan makrifat tuh daripada nang lain. Anu yang katiga nih hatinya. Jiwa nih. Walakin qad yahtari fi ba'dil ahwal ar-ruju' ila ashabil basyariyah. Tapi bisa jua, kadang-kadang tuh bisa jua nang bilang gugurnya nang semingguan itu handak bemasakan aja. Semingguan ini itu gugurnya pun di bawahnya tadi tuh. Tapi tabanyak nang lagu makrifat nih, urang nih. Kada kawa diapa-apa ya, kada kawa disambati, kada kawa najar, baubah pulang sudah. Nah, baris ka bawah aja. Anehnya kada kawa diapa-apai. Sudah memang kaya itu. Masa itu sudah. Ini sidin kan mambicaraakan pambagian hati. Ada sidin tu manyambat-nyambat kada pambagian. Kalau dipadahakan Imam Ghazali ja manyambati urang, nah, kan inya pang. Wa qalbun aghlabu ahwalihi at-taladzudz bi sifatil basyariyah wa ya'tarihi pada ahwal taladzudz bil ilmi wal ma'rifah. Kadang ada hati nang kaampat nih. Urang ini, nah, 60% urusan kaduniaan aja. Ada jua apa bawayah-wayah tapi na katuju mutalaah kitab. Ada jua, tapi wayah-wayah jua nih. Ha, gitu. Jadi kalau kita pikir nih, bagian ini nah, ada ja artinya samunyaan tah. Coba lamun samunyaan lah, makrifat aja bahabis. Lah, lah, lah. Atawa bahabis, makrifat aja bahabis. Lah. Atawa misalnya jadi kapala bahabis, siapa buntut? Mun kita pikir jadi artinya lamun kita mamikirakan, artinya mamikirakan adalah kembali kepada kamalat Allah, nah, kamalat, kesempurnaan. Jadi arti Tuhan sempurna itu kan cukup. Ini kapala, ini napa? Buntut. Iya kan? Iya lah. Jadi mun kita pikir tu nah, samunyaan itu bilang, itu tetap ya jamalan qad tajalla tu pang. Bah, jadi guru barataan siapa balajar? Sugih barataan siapa tarima zakat? Ya kan? Nah. Mangga sabukuan kada ada babigi lagi, napa ditanam? Ya, ada biginya. Jangan ditanam pulang. Iya. Nah, tadi jujur jua lah. Kita pikirakan kaya rasa ini. Punya kamalat tadi, Pak. Kamalat. Ya, ujar urang tuha bahari. Iya. Tuhan kaya bersifat sempurna. Atau Tuhan sempurna bersifat kaya. Ujar urang bahari teh. Urang babinian-babinian aja kan bahari teh kaya itu aja muntung banyak. Malihat nang pina ganjil. Iya, Tuhan kaya bersifat sempurna. Ujar nang ini datu kita tah. Padahal tah sidin tuh ambil anak aja sini nah. Nah, nah. Ini Tuhan kaya bersifat sempurna. Napa ini? Uluman, uluman, uluman baca sih ya. Ya sidin kapaludahan. Sambil bapikir nih, sambil maanu uluman, sambil bapikir malihat napa teh. Iih jar. Tuhan sempurna bersifat kaya. Tuhan kaya bersifat sempurna jar. Artinya kada ada kekurangan saja. Malihat napa kah bakasnya itu kada tahu eh. Iris lombok biginya di dalam. Lah. Imbah itu pulang maambil karai biginya di mana? Di dalam. Imbah itu maambil jambu. Ini kisah urang handak mancok nih. Jambu karantukal biginya, jambu agung biginya, dalam pisang manggala rabbah di dalam biginya di mana? Di dalam jua. Limbah yang maambil jambu nete, di mana biginya? Di luar. Nah, iya tadi, Tuhan sempurna bersifat kaya, Tuhan kaya bersifat sempurna. Maka mun urang kasudah pikirannya katuju nitu, waktu mamikirakan nitu, dapatnya uma bari ja sajuta ditarima sidin. Sidin ta habis ini. Urang dalam pagar bahari lah, limbah subuh nih sudah bawirid sudah, minum kopi sudah, nang sikung duduk di laut bakursi lawan kipas sebuting. Nah, iya kipas, bisukan itu mana mandangar bunyi kipas aja nah. Ada nang sikung ini turun pada rumah bajalan, tasbih di tangan. Nah, bejalannya sampai ke hadapan nang duduk di rumahnya jua tadi. Ujar nang duduk, ujar nang duduk di rumah, "Oh, kula, apa? Adakah nang mati? Adakah nang mati?" Ada, mun ada nang mati bahabar. Sabab nang tahu nang mati nang bajalan kalo. Malihat kena pandera apa itu ya kalo. Hanya lamunnya ada bahabar, nyaman malawat ya kalo. Jadi urang tu memikirakan imbah tuntung baibadah, napa gawi pulang. Sumbahyang sudah, minum sudah, napa? Kalau ada nang mati malawat ai. Tu kalo tak? Betakun nih. Jadi, ujar nang duduk, "Adakah nang mati?" Oi. Jadi ujar nang bajalan, "Iya am nah, bacacarian." Maksudnya, nang mati itu makhluk, nang hidup Allah. Lalu adakah makhluk itu sahakikatnya atau makhluk ini kada ada kah hakikatnya, nang hidup itu nang ada? Jadi ujar nang bajalan, iya karena bacacarian, adakah nang mati? Hasilnya nang mati memang kada ada, nang ada cuma Hayyul Qayyum. Itu artinya kan inya bubungulan urang dalam pagar wahini. Am, Udin menangkap, Udin menangkap kali ya, Udin. Am. Mintut lah. Aku ai ngarannya kada nang baikung babutuh nenek. Mamitikiakan arwah Kai Abdullah Hatib nih, Abdullah Sarawat nih, mitiki teladan pagar nih. Sidin tu bakisah. Kisah ini tadi, kisah urang bahari tadi, ikung duduk di rumah, ikung bajalan. Cari-cari gawian nah. Nya sudah tuntung, bawirid sudah tuntung, subuh makan minum sudah tuntung, kan urang bahari tu anu ja kupi kah, lawan anu iwak sapat karing kah, atawa napanya, junu, junu karing kah disanga, nah itu nyaman banar kupi. Asa sadang aja masinnya. Jadi wadai nitu ngaran, coba ikam cobakan. Sapat karing nang jangan tapi nang masin banar tah, kutuk lawan kupi bisukan tah. Amun handak soto bisa ke soto jua to. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Ada nang mati. Oi, jarnya urang bantu, oi, ta. Oi, ada nang mati. Iya am lah, jar bacacarian jar. Nggak bisa, nggak. Nah, nya sama nih pikiran nih, ini pikiran katuhan jua nih, katuhan ini saguru rupanya. Cacarian nih. Hasilnya napa? Kada ada nang mati. Artinya nang hidup aja nang ada. Ha. Ya kalau gitu urang kan la hayya illallah, la maujuda illallah. Iya kah? Ya kalau lah, nah itu innaka mayyitun wa innahum, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Dak duk jamal la imin kulli mati, mati. Itu bacaan segera jangan terdapat orang mati jalan itu kalau dia. Oh, iya kan? Kam urang bahari tu nah pendernya. Urang bahari bakarnya ba. Urang bahari kam dasar bah. Mengaji, mengaji tah, mengaji, mengaji. Sama ya, wahini mengaji jua. Cuma itu kalau tadi kita kan kada tahu kisahnya, mun kada nang bahari itu dulu. Hanya tahu di kisahnya. Ini pikiran sidin tu nah, nang bajalan pikirannya ke situ jua, nang duduk pikiran ke situ jua. Napa lagi nah temuannya? Wa ammal awwal fa in kana mumkinan fil wujud fa huwa fi ghayatil bu'di. Wa amma tsani fad dunya tafihatun bihi. Wa amma tsalits war rabi' fa mawjudani walakin ala ghayatin nudur. Wa la yutasawwaru an yakuna dzalika illa nadiran syadzan wa huwa ma'an nuduri yatafawatu fil qillah wal kasrah. Wa innama takunu kasrah fil a'saril qaribah min a'saril anbiya. Adapun ujar sidin, nang bujur-bujur tadi katuju lawan makrifat aja tadi, itu nang biasanya itu dikit. Amun dipadahakan bilang bahabis kaya itu aja katuju lawan makrifat, itu urang nang parak lawan Nabi aja masanya. Artinya tak sahabat dan tabi'in. Ini dalilnya khairukum qarni. Tsummal ladzina, itu pang dalilnya nih. Sidin menyusun kitab ini kan ada dalil. Nah, itu. Fala yazalu yazdadul ahdu tulan wa tazdadu mithla hadzihil qulub qillatan ila an taqrubas sa'ah. Itu nang kabanyakannya sasar manurun, bakurang, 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 bakurang. Hitungan. Tapi ada. Nah, iya nang sullatun minal awwalin wa qullatun minal akhirin. Ada kada? Habis lah kada kan? Ada habis, tetap ada. Cuma bakurang. Itu aja, bakurang. Nah, hakun jadi urang alim ja dulu. Sasar setahun-setahun bertambah kah berkurang kah? Nah, itu tapi ada kada? Biar bakurang tapi ada. Dalilnya wa sullatun minal akhirin. Ada lagi wa qalilun minal akhirin. Sullatun awwalin wa qalilun minal akhirin. Tapi ada. Tapi ada. Nah, ila an taqrubas sa'ah, qaruba yaqrubu ya lah, taqrubas sa'ah. Wa yaqdillahu amran kana maf'ula, kiamat hari. Wa innama wajaba an yakuna hadza nadiran li'annahu mabadi mulkil akhirah. Wal mulku azizun wal muluk la yaqturun. Bujur sudah. Karena nang urang semata-mata makrifat jadi gadanya hobinya, itu sama lawan urang jadi raja. Apa raja tu banyak? Sikung aja. Lalu sanagara, ya kan? Sanagri nintu, nah, sanagara, karena sangkan nagara nang di hulu sungai nitu. Satu negeri sikung lah. Nah, jadi ya urang bahari 1001. Ya ada. Wah, apalagi ja sidin tu deh. Fa la yakunul faiqu fil mulki wal jamal illa nadiran wa aktsarun nas man duna. Fa kadza fi mulkil akhirah. Fa inna dunya mir'atul akhirah. Sudah. Nah, mulai bahalus pandir sidin. Sabanarnya seluruh dunia ini adalah caramin akhirat. Nah, itu. Lah, fa inna dunya mir'atul akhirah. Itu. Seluruh dunia ini adalah caramin akhirat. Caramin. Lamun akhirat tabacaramin lawan dunia, nampak kalu akhirat tu di dalam apa? Dalam caramin. Itu ada urusan. Nah, jadi kalau kita ka lapangan terbang itu, lamun sudah Allah memberi ilmu, melihat akhirat di sana. Kalau kita di lapangan terbang di Muhammad Nur Samsudin, apaan, apaan, apaan di sana, di Jeddah sana, di Jeddah sana, Allahu Akbar. Handak bulik. Pengumuman tidak boleh membawa lading, gunting. Bahasa Arab pang urang lah. Kada boleh membawa kompor. Pas sudah handak nukar lading, kompor, sanak bawa buliknya. Sama ditinggal itu. Kada gagampangan. Limbah itu pulang, barang ditimbang. Tuh, pada. Sorang banyak sudah bisi barang ai. Maka timbangan limpat. Harap ke MR ku dari. Pian ada kada bisa bawa, aku kada bawa napa-napa, aku nang dibawa nih ya saawak-awak aja. Nah lah, ulun umpat di timbangan pian syafaat. Syafaat. Jadi kada jadi kena bayaran lagi. Kalau kita lihat, Batuyuk barang pulang di Jakarta, apa di Surabaya, tuyuk barang. Samunyaan cagar dibuka, kunci buka semua. Lihat barang kalau ada nang macam-macam, urang datang haji. Sakalinya barang batuyuk, ada barang tas Habib Soleh Tanggul. Diandaknya di anu ini Arabnya di atas misalnya ini satu barang, barang Jawa, barang Madura. Andak lagi ada di atas. Baru itu, ini punya siapa? Ini punya Habib Soleh. Punya. Ini sangkan yang menjaga semuanya. Habib Soleh yang membawa. Ada yang membuka lagi, man, syafaat ngarannya. Takana Guru Ijai, kisah Guru Ijai nah pulang. Habis urang bulikan ka rumah semunyaan makanan guringan urang, Guru Ijai kada bagarak-garak di situ aja. Mandi kada apa kada. Kenapa? Mahadangi kurma sabalah nang halus. Berat halus aja kurmanya. Ada kali. Mana bisa? Bah, dunia nang mana lebihnya. Sungai Lapat, sungai apanya kalau makan. Kurma sampai kadada. Yakin kurma sampai dalam kapal di Hetri Abito. Bahari kapal banyu. Menunggu itu lawasnya. Sakalinya kahabisan kaluar. Limbahnya kaluar kurma itu sebelah habis, kada lagi barang nang lain, uma ka bawah banar. Keluar itu lagi. Limbahnya tabrakan ini kah, inggih ngitu. Kita belah aja nah, kalau ada situ nang tukang jaga tu loco jua. Kita belah, ulun saparu babagi-bagi, jangan ambil berkat. Nah, iya pulang. Jadi kami pikir, ya Allah, sama ada apa kada ini? Dibagi-bagi pulang. Iya, kada kawa ya sudah. Magur diri aku lah. Nunggu lewatnya urang sudah guringan di rumah. Masing-masingnya badahulu. Ada jua pulang kawan. Ini menunggu itu tadi kurma si kawan ini. Pak, ini punya siapa, Pak? Punya ulun. Apa ulun? Ini tahu pang ulun agak ini, Pak. Iya, Pak. Tolong, Pak, buka, Pak. Kuncinya mana? Sekarang membuka ini nah, kalinya tabuka. Kalinya tabuka. Tabuka ininya lah. Tabuka bujuran gugup. Tabuka ininya. Untung kalau dijari nahannya kan itu nah. Kan kuncinya di sini. Nah. Kenapa jadi buka ini? Nah, kan yang gatal-gatal bukan itu. Bukan ini, yang kada apa-apa aja, selamat aja ya. Ya kan enak maambil tas nih, kan maambil senjata. Kan ada jumbo kan ada, kalau tidak ada bom, kenapa kayak kan itu. Tapi yang baru ini. Tahu kan susah kunci, anaknya sebenarnya, maka kenapa buka di sini? Gugup ini kan kita lihat dan tadi ada jua nang pakai apa? Menyepak turun mah disambut urang, bapayung apa itu nih. Sedikit kan ada orang apa-apa. Ada jua. Incang banyak barang di sini. Lawan ngek, kenapa ngek? Ah, ini kertasnya cek. Terus kan ngek aja. Kan ada, padahal banyak banget incang gana-gana. Kan jadinya. Ada nang kada ada incang diputih, kada ada, kada ada nah. Kalau lagu, Bejalan tinggal udah, kenapa? Intan dalam sepatu. Nah, maka sedikit ikan itu berapa miliar? Mau jalan-jalan dalam sepatu, ya tampak sepatunya. Kita menggunakan celana break di situ. Di mana mun dari intan tuh dipasang itu, paling ada pang nyet-nyet, amas nang nyet-nyet tuh, mun intan kan kawan. Tapi bajalan barati. Ada lagi nang kada kisah bawaan apa-apa, makrifat Allah dan Rasul Allah, Rasul Allah, Rasul di sini. Kada kisah diangkat urang, nah, kada bajalan di tanah lagi. Kenapa jadi kada jalan di tanah? Inya basandar. Awalnya kada takana tanah batis. Nah, aju ikam tu nah syafaatnya apa pentingnya lah. Ada nang hamuk menangis. Ada nang diulah-ulah tangisnya. Paham? Iya banar si apa? Lain. Kenapa ini ditinggalakan orang? Pesawatnya hibak. Nah, tertinggal. Ada jua jar itu tuh. Ada jua nang barangnya badahulu datang, ada nang barangnya tatinggal, ada nang sampai ke wahini kada tahu lagi ke mana anaknya. Nah, jadi itu pang tadi Presiden, sabanarnya dunia ini adalah caramin akhirat. Jadi kita nih mudah-mudahan ya nang takana nang pina jangan tapi banyak kada nyamannya nih. Iya, betul. Pemikiran semuanya kan. Udah itu aja tadi tah. Ada kan yang mati? Cari ya, aja. Duh. Fa inna dunya mir'atul akhirah, fa inna ibaratun alamis syahadah, wal akhirah ibaratun alamil ghaib. Wa alamus syahadah tabi'un li alamil ghaib. Kama anna surata fil mir'ati tabi'atun li suratin nazir fil mir'at. Wa surat fil mir'at, wa in kanat hiya tsaniyata fi rutbatil wujud, fa inna aula fi haqqi ru'yatika. Ya lah, sebenarnya caramin tu tadudi. Ya lah, tapi lebih perlu daripada nang bacaramin. Ya lah. Ya kan? Kan akhirat itu tadi kalau dunia terdahulu. Tapi dunia ini lebih penting daripada akhirat. Sebab dunia mazra'atul akhirat. Umpama urang sedekah mun kada bisi nang dibariakan, napa? Kan dibariakan mun kada bisi. Ayo, Tuhan kan buat pelajaran kita di dunia badahulu, wa fil akhirahnya badudi atau iya nang guru Salami tu mun ada tu kakawanan sidin nang koler bacari datangi sidin, nyawa nih mati kah sudah? Nah, sabab gitu urang ni kan cagar akhiratnya nini, cagar akhiratnya nini. Itu, Pak. Lah, ingat lawan almarhum Haji Jami, handak jadi wali lawan sugih-sugihnya. Iya. Apa wah? Apa makna surah bila sudahlah? Apa inna aula fi haqqi ru'yatika fa inna la tara nafsaka wa tara surataka fil mir'at. Kita tidak mau melihat awak, tapi mun melihat awak di caramin adanya. Allati hiya qaimatun bika tsaniyan an sabilil muhakat. Juga kita muhakat saja sasamaannya. Fanqalabat tabi' fil wujud matbu'an fi haqqil ma'rifah, wanqalabal muta'akhir mutaqaddiman. Hadza naw'un minal in'ikas. Walakin al-inqiad wal intiqad daruratu hadzal alam. Termasuk daruratu hadzal alam. Kadzalika alamul mulki wasy-syahadah muhakin li alamil ghaibi. Artinya misal wal malakuti. Faminan nas man yussira lahu nazarul i'tibar, fala yanzur fi syai'in min alamil mulki illa wa ya'buru, artinya masuk, bihi ila alamil malakut. Ayusamma 'uburuhu ibratan. Maambil iktibar tu. Iktibar tu artinya melihat dunia lalu sampai ke akhirat pandangannya, ngarannya ibrah. Model kaya ubur dah melalui. Wa qad amara al-haqqu bihi ta'ala faqala fa'tabiru. Iktibar, ya ulil absar. Wa minhum man amiyat basiratuhu falam ya'tabir fahtubisa fi alamil mulki wasy-syahadah. Ih, urang nang picak. Urang picak kawa lah inya handak bacaramin. Biarnya bacaramin ja, ya makanya handak melihat. Nah, ih, tapi bagus urang picak itu. Ih, bagusnya. Nya kan tapi banyak maksud. Banyak ada melihat tentang mana nya bakahandak. Bagus jua. Wa sayanfatihu ila habsi abwabi jahannam. Hadzal habsu mimma mamlu'un naran min sya'nihi an tattali'a 'alal afidah. Illa anna bainahu wa baina idraki alamiha hijaban. Fa idza rufi'a dzalikal hijab bil maut udrika. Wa an hadza azharallahu ta'ala al-haqq 'ala lisani qaumin istantaqahum bil haqq faqalu al-jannah wan nar makhluqatan, walakinnal jahim tudrak marratan bi idrakin yusamma ilmal yaqin, marratan bi idrakin akhar yusamma ainal yaqin, wa ainul yaqin la yakun illa fil akhirah. Fa ilmul yaqin qad yakun fid dunya, lakin lil ladzina qad wafau hadzahum minal yaqin. Qala ta'ala, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim, ay fid dunya. Lamun ikam sudah artinya yakin itu dapat, niscaya naraka jahim itu di dunia sudah ikam lihat. Di dunia sudah ikam lihat. Tsumma latarawunnaha ainal yaqin, ay fil akhirah. Fa idza qad zahara annal qalbas saliha li mulkil akhirah la yakun illa azizan kasy-syakhsis salih li mulkid dunya. Qismatun sadisah, kemudian bahagian yang keenam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Banyak-banyak minta ampun maaf, minta ridha, minta halal, zahir batin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.